Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bonjour tout le monde, là où vous êtes et comme vous êtes. Je vais vous poser une question avant tout. C'est quoi la vraie explication de l'amour ? D acu umi semman tayri? D acu i d ṣṣeḥ, d acu i d leḥmala? Mačči tayri, d acu umi qqaren ṣṣeḥ leḥmala? Ass-agi-nni, yiwen ma yezmer ad ɣ-d-yefk la vraie signification n leḥmala. Personne ne peut nous donner la vraie signification de l'amour, parce que tout simplement, l'amour a été remplacé par le matériel. Donc, ur nezmir ara ass-agi-nni ad d-nefk d acu i d lfehm, amek i s-qqaren, i d lmeɛna n leḥmala. Acuɣer? Parce que tout simplement, leḥmala, d acu i tt-irremplasin? Remplasin-tt yidrimen, remplasin-tt l'intérêt. À partir du moment anida, di la société, anida d iṣurdiyen i irremplasin tayri, neɣ i irremplasin leḥmala. Amek i tebɣam ad tili lehna? C'est impossible. Anda llan iṣurdiyen, ulac lehna. Anda yella le profit, ulac lehna. Anda yella les intérêts, ulac lehna. Leɛnaya-nwen partagit, parce que la vidéo-yagi-nni tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ tameqqrant, ad twalim par la suite. Wid ur d-yelḥiqen ara imenza, ad awen-d-iniɣ bonne année, meilleurs vœux. Je vous souhaite tout le bonheur du monde, la réussite. Ad awen-souhaitiɣ akk ayen tebɣam merra, ncallah. Ayen umi tettmennim merra, ad tawḍem. Mais leɛnaya-nwen kan partagit, partagit, parce que ayen ara d-iniɣ, c'est très, très important. Parce que deg wasmi i tkumaṣa yemma-s n ddunit, nekkni d acu neqqar? Neqqar toujours bonne année, bonne année, meilleurs vœux, et cetera. Nesɛa 365 jours dans l'année, on se souhaite pas la bonne année. Nettsouhaite tout simplement juste un jour, le 31 décembre, ilaq ad nerju minuit bac ad s-nini i medden bonne année, neɣ meilleurs vœux, neɣ la santé. Donc, ass-agi-nni, win i iḥemmlen wayeḍ, ur yettraǧu ara le 31 décembre bac ad s-yini bonne année, neɣ meilleurs vœux, neɣ plein de réussite, tout ça. Tagi-nni, c'est la première des choses. La deuxième des choses, tella, tagi, meqqar, tagi nniɣ-tt-id d amenzut yakan, imi deg live-agi ur d-nelḥiq ara. D acu i d lmeɛna n tayri? C'est quoi la vraie signification de l'amour? Ass-agi-nni, ma yella neqqar bonne année i medden, c'est parce que nḥemmel-iten. Ass-agi, aṭas i yi-d-iceyyɛen les messages, amek i s-qqaren, en privé, wid i yi-d-ixedmen daɣen di Facebook, wid i yi-d-iceyyɛen daɣen, c'est des messages, merra d aḥemmel i ḥemmlen, merra nnan-iyi-d, merra bonne année, et cetera. Rriɣ-asen, llan kra rriɣ-asen, kra ur zmireɣ ara, parce que aṭas i yi-d-iceyyɛen, et je vous remercie beaucoup. Mais avant ad neswiti, avant ad s-nini, avant ad nmenni i yiwen tirza yelhan, neɣ ad s-nmenni aseggas yelhan, neɣ ad s-nmenni rrbeḥ, ur nettraǧu ara le 31 décembre bac ad nexdem annect-agi merra. Azul fell-awen merra. Donc, nenna-d d acu d lmeɛna n tayri. C'est quoi la vraie signification de l'amour? L'amour, c'est tout simplement envers son enfant, envers sa femme, envers son mari, envers son père, envers sa mère, envers toute l'humanité. Et donc, nenna-d leḥmala, d acu-tt? Leḥmala ar baba, ar yemma, ar tmeṭṭut-iw, ar warraw-iw, ar yessetma, ar wayetma, ar lɛibad i ḥemmleɣ, akk, et cetera. D acu i d lmeɛna n tayri? Ass-agi-nni, ur nezmir ara ad nẓer d acu i d lmeɛna n tayri, neɣ d acu i d lmeɛna n leḥmala. Acuɣer? Parce que tout simplement, leḥmala-agi, d acu i tt-iremplasin? Iremplasi-tt le matériel, lmadda. Ça veut dire iṣurdiyen, ça veut dire les intérêts. Et donc, ass-agi-nni, ur nezmir ara ad nẓer d acu i d lmeɛna n tayri. Ay acic, fket-iyi-d deg les exemples, amek i s-qqaren, deg le mur, neɣ hedret-iyi-d deg les commentaires, init-iyi-d d acu umi qqaren tayri, d acu la vraie signification de l'amour. Et donc, avant ad nkemmel live-agi-nni, leɛnaya-wen, d acu i wen-d-nniɣ kan, partagit. Aql-i ṭṭalayeɣ ar tura yiwen ma yepartaji, mais c'est pas grave. Ce n'est pas une obligation. Ce n'est pas une obligation, mais ayen ara wen-d-iniɣ, c'est quelque chose de très important. Nenna-d, on se souhaite chaque année une bonne et heureuse année. D'accord. On se souhaite la bonne santé. Donc on se souhaite la bonne santé, on se souhaite gagner beaucoup d'argent, pourquoi pas, on se souhaite le bonheur, on se souhaite, enfin, tout ce qui est meilleur dans la vie. Sauf que la réalité, c'est que, est-ce que vraiment on le pense? C'est ça. Parce que tzemreḍ ad s-tiniḍ i yiwen bonne année, meilleurs vœux, et cetera, mais est-ce que tu le penses vraiment? Asmi ara d-iḥḍer le 31 décembre, lɣaci merra d lɛali-ten merra. Lɣaci merra ad ak-qqaren bonne année, meilleurs vœux, et cetera. Mais 364 jours dans l'année, win iweɛɛan kan ad k-iḥerf iḍarren, win iweɛɛan kan ad k-ixdem lmal. Win ara k-yinin akken je te souhaite une heureuse année, d winna ara iruḥen ad k-iwwet anda ara tiliḍ malheureux toute l'année. Win ara k-yinin je te souhaite de la santé, beaucoup de santé, d win ara yewten par tous les moyens, ḥaca ma yessemxelli-k. Win ara k-yinin je te souhaite que tu réussisses tes projets, d win yakan ara k-yewten ad k-yerr lqaɛ bac ur trebbḥeḍ ara deg les projets-inek. Et donc, ass-agi-nni, ur bɣiɣ ara ad iliɣ dans la négativité, parce que ça sert absolument à rien. Donc, mais nenna-d d acu d lmeɛna n leḥmala. D acu la vraie signification n leḥmala? Imi ara tḥemmleḍ lɛebd, d acu i d lmeɛna-s? S tefransist, c'est quoi la vraie signification de l'amour? Ad wen-t-id-iniɣ, il est très simple. Mais ad tewtem merra, ad tewtem merra, ur t-id-tettafem ara. Mais ad ken-ǧǧeɣ, maɛlic. Et donc, ad wen-d-ḥkuɣ juste une histoire que j'ai inventée. C'est même pas une histoire, c'est une moralité. Anida nekkni nebɣa, neqqar belli la société diri-tt, la société-nneɣ texṣer, la société-nneɣ texṣer. Mais c'est quoi la société? La société mačči d ttejra, neɣ d adɣaɣ, neɣ d apuṭu n trisiti. La société d nekkni. D lɛibad i yettɛicen di la société, i ixedmen la société. Et donc, ass-agi-nni, ma ulac lɣaci, ulac une société. Ass-agi, ma yella lɣaci, tella une société. Société, ça veut dire, c'est sociétal, ça veut dire d anejmaɛ. Tfehmem? Donc, ass-agi-nni, lɛebd as-iqqar, wah, la société-agi-nneɣ diri-tt, texṣer la société, texṣer, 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 texṣer. Wa s-iqqar, aḥeqq Rebbi ar ilindi ay axir ulamma aseggas-agi-nni. Acuɣer? Parce que nebɣa la société ad tchanji, mais ur nebɣi ara nekkni ad nchanji. Ass-agi neṭṭallay gar imawlan, par exemple, ttemsebran. Ad zewǧen pendant 30 ans, 40 ans, tafeḍ zewǧen. Ass-agi neṭṭallay gar lɛebd yuɣ tameṭṭut, ya Rebbi, même pas aseggas ad ruḥen ad msebrun. Ass-agi neṭṭallay gar yetmaten ttnaɣen f lǧal n lwert. Ass-agi nettẓer tiyetmatin ttnaɣent axaṭer, je ne sais pas acu i d-yeḍran deg uxxam. Ass-agi-nni nettwali leḥbab ttnaɣen wway gar-asen. Ass-agi nettwali lɛibad i yellan d-ikkren deg temẓi akkenni, lwaḥid uɣalen ttnaɣen wway gar-asen, ur ttemlaɛin ara. Umbeɛd ad iruḥ ak-yini, ya ak-yini bonne année, meilleure, heureuse année. Et donc, ass-agi-nni, la société tettdemandi i ccɛeb bac ad tchanji, ccɛeb, il est orgueilleux. Yesɛa l'orgueil. Yesɛa la fierté. Ass-agi-nni, amek i tebɣiḍ ad tchanji la société-nneɣ, puisque aṭas les pervers i yellan. Aṭas i yellan lɛibad n diri i yellan di la société-nneɣ. Amek i tebɣiḍ ad tchanji la société? Amek i tebɣiḍ le monde entier, le monde entier, ad k-inin bonne année, meilleure année, merveilleuse année, et cetera. Ad tafeḍ d nutni, ad tafeḍ i ixeddmen deg lmeḍra. Il y a un problème. Il y a un problème. Qqaren-ak, dans une société où rien ne va, si une personne va bien, ça veut dire que ça ne va plus. Ça veut dire di la société, lɛibad merra ça va pas. Ma tufiḍ yiwen ça va, d netta i ça va pas. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, la société tettdemandi i ccɛeb ad tchanji, ccɛeb tettdemandi, yeqqar-as d la société. La société teqqar d ccɛeb, ccɛeb qqaren d la société. Anwi d le fautif? D ccɛeb neɣ d la société? Ya wladi, la société d ccɛeb. Donc, ass-agi-nni, ur nezmir ara ad d-nini belli as-nini bonne année. Imaginons un instant, un instant kan. S kra n win i d-yinin bonne année seg wul-is, wa k-yini je te souhaite le plus grand bonheur du monde, wa k-yini je te souhaite la santé, wa k-yini je te souhaite que tes projets se réalisent, wa k-yini je te souhaite lehna n ddunit. Imagine chacun ad yeṣfu wul-is. À votre avis, est-ce que la société ad tchanji? La société ad tili meilleure. Sauf que ass-agi-nni, ad tafeḍ yiwen n lɛebd ixeddem ḥaca deg yir leḥwayeǧ, wa d iṭṭamaɛ la société ad tchanji. C'est impossible, a wladi, c'est impossible. Ad ẓreɣ juste ma deg yella. Il y a trois partages. C'est pas grave. Donc, nenna-d a wladi, llan 365 jours dans l'année. Akka, les 365 jours dans l'année, nettraǧu yiwen wass, le 31 décembre, bac ad neqqar i medden bonne et heureuse année. Bac ad nettnejmaɛ en famille, bac ad nečč lwaḥid, bac ad nehder lwaḥid, bac ad nqeṣṣer lwaḥid. Et donc, ass-agi-nni, ur nezmir ara ad d-nini belli nesɛa nniya tameqqrant, neɣ d ṣṣeḥ nḥemmel wid i d wara nečč iḍ-agi, neɣ d wid wara nehder iḍ-agi-nni, neɣ wid wara nejmaɛ iḍ-agi, alors qu'il y a 365 jours dans l'année, ad nraǧu yiwen wass bac ad nexdem la fête, bac ad necḍeḥ, bac axaṭer le réveillon. Tafeḍ aṭas n lɣaci ara d-iffɣen ar berra, ur myussanen ara. Imi ara tt-iwqeɛ akken minuit 00, ad tafeḍ ttemrubbaɛen akk, ttemsalamen akk, wa yeqqar bonne année, wa d imeṭṭawen, wa d ayen, deg lferḥ et tout ça. Amek ḥaca yiwen wass, ifka-yaɣ-d Rebbi 365 jours dans l'année, ḥaca yiwen wass i ara nejmaɛen lɛamma Rebbi merra, bac ad teswitiyen bonne année et meilleure année. Ass-agi-nni, bac ad teswitiḍ une bonne année i lɛebd, ixeṣṣer-d lɛebd déjà kan i yenḥafen, ad truḥeḍ ad teẓreḍ d acu i yebɣa. Ilaq ad teẓreḍ gma-k i k-ifka i yettilin daxel deg uxxam-ik, ad teẓreḍ d acu i yebɣa. Ilaq argaz-nni ara yeqqaren akken bonne année i wiyaḍ ad iṭil, ad s-iswiti daɣen la bonne année i tmeṭṭut-is kan deg uxxam, anida ur tessečč ara meskint ad terbu. Neɣ tameṭṭut ara iḥeqren argaz-is daɣen, c'est la même chose. Ass-agi ur tezmir ara yiwen ad s-yini bonne année i lɛibad merra, ad s-yini je vous souhaite le bonheur du monde, alors deg uxxam-is il n'est pas heureux. Il n'est pas, il est malheureux zdaxel-is. Et donc, ass-agi-ni, ur nezmir ara ad d-nini i lɛibad, ad sen-nini, bon, bonne et heureuse année. Llan lɛibad i yesɛan nniya deg wulawen-nsen. C'est sûr et certain, mais c'est une minorité. D takemmict tamecṭuḥt lɣaci i yellan d lɛali-ten. Malheureusement, asmi texṣer tṭumaṭict-nni, ǧǧan-tt daxel ukajun, tessexṣer akk tiṭumaṭicin nniḍen. Llant kra n ṭumaṭicin ffɣent-d akka i ukajun-nni, selkent, mais wiyaḍ merra, tiṭumaṭicin nniḍen merra xeṣrent. Donc, ass-agi-ni, on peut pas espérer de la société bac ad tchange alors que nous, on change pas. C'est nous la société. D nekki, d kečč, d kemm, d wihin, d wagi, d wagi. D wagini i d la société. Ur d-hedder ara kan f Leqbayel neɣ f Iɛraben, d-hedder ara, hedreɣ f le monde entier. Le monde entier ttcélébrayen merra akkit le 31 décembre. Le 31 décembre, 364 jours dans l'année, anida ils s'en foutent complètement. Ma tezhiḍ neɣ ur tezhiḍ ara, ma tesɛiḍ les problèmes neɣ ur tesɛiḍ ara, ma tenḥafeḍ neɣ ur tenḥifeḍ ara, ma tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ ara, ma teččiḍ neɣ ur teččiḍ ara, ma teswiḍ neɣ ur teswiḍ ara, ma telsiḍ neɣ ur telsiḍ ara, ad iraju le 31 décembre, ad d-ruḥen ɣur-k, ad k-yini bonne et heureuse année, je te souhaite tout le bonheur du monde, et cetera, et cetera. Smeḥt-iyi, mačči d kunwi i d-qesdeɣ, heddreɣ-d dans le monde entier. Donc la société i d-nenni texṣer, d nekkni i tt-yessexṣren. Ass-agi ur nezmir ara ad nerr les problèmes f la société, puisque la société d nekkni. Donc ass-agi ma nenna-yas la société texṣer, c'est que d nekkni i ixeṣren. La société, c'est nous. Nous, c'est la société. La société neɣ la nature. Ass-agi-ni tazemmurt, ma d agella iḍelli tella tzemmurt di tudrin-nneɣ, ass-agi-ni ulac-itt. Donc c'est pas la nature neɣ la société i tt-iwten, neɣ i tt-igezmen, neɣ i tt-yuɣen, ass-agi-ni d nekkni. Ass-agi-ni ma d agella neqqim i cceṛ, d nekkni, mačči d la société. Ass-agi la société, elle est à notre disposition. Am akken ad k-d-fken takeckult, une assiette, ad k-d-rnun taferciṭ d unat. Ayen i k-d-sersen sdaxel, soit teččeḍ s ufus, soit teččeḍ s tferciṭ-nni neɣ d lmus. Donc ass-agi la société, fkan-aɣ-tt-id, fkan-aɣ-tt-id Ṛebbi subḥanu, neɣ fkan-aɣ-tt-id wid i yettamnen, fkan-aɣ-tt-id zeddiget. Ass-agi d nekkni i yessexṣaren la société-nni. Ass-agi-nni lɛebd ara d-iruḥen kan ɣur-k, ad k-iqqar ɛyiɣ di la société-agi, ad tafeḍ netta ara yimposin les idées-ines. Donc a wladi, ma tebɣam vraiment ad nesɛeddi 2023 d lɛali-t, ilaq ad nchange-it. Ilaq ad nchange-it bac ad tchange la société. À partir du moment anida nekkni on change pas, la société ne changera pas. C'est pas parce que ad nettemswiti bonne année, heureuse année et tout ça, que la société ad tchange, que 2023 ad iqeɛɛed. Non. Ilaq ad nekkes qbel l'orgueil-nni. Ilaq ad nekkes merra yir leḥwayeǧ merra i yellan s zdaxel-nneɣ. Ilaq ad nekkes le matériel-nni. Ilaq ad nekkes tismin-nni. Ilaq ad nekkes lexdeɛ-nni. Ilaq ad nekkes timceččewin n wiggar-aneɣ. Ilaq ad nekkes taɛessast-nni nettɛassa akken n wiggar-aneɣ. Akken i la société ad terfed iman-is. Et donc, ur nettraǧut ara le 31 décembre bac ad nemyaggar en famille. Ur nettraǧut ara le 31 décembre bac ad neqqar i wid nḥemmel bonne et heureuse année. Ur nettraǧut ara le 31 décembre bac ad nruḥ ad neffeɣ, ad nruḥ ad neɣfer akk ddnubat-nneɣ akk, et cetera. C'est toute l'année. Ilaq 364 jours dans l'année ad nexdem dans la positivité. Le 31 décembre, ccɣel am akken, c'est un compte rendu. Ça veut dire le 31 décembre, ad d-nini, lḥemdullah a Rebbi, i wid yettamnen, neɣ ad d-inin, voilà, c'est bien, voilà, nqeɛɛed la société parce que nchange iman-nneɣ. Ass-agi-nni d lɛebd ara k-yinin akken diri-tt la société, d netta i yekkin di lexsara n la société-nni. Chacun derrière ses soucis. Ouais. Il y a plusieurs occasions dans l'année, alors déjà. Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet daɣen, ki d-nenna daɣen, mes enfants, Dehbiya, daɣen la Saint-Valentin. Heureusement, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, heureusement, les commerciaux, xaṭer la Saint-Valentin, par exemple, la Saint-Valentin, c'est zeɛma, c'est la journée des amoureux. Amek ur ḥemmleɣ ara tameṭṭut-iw pendant 364 jours dans l'année, ad rajuɣ la Saint-Valentin bac ad ruḥ ad s-d-aɣeɣ lḥaǧa, taqendurt, neɣ ad s-d-aɣeɣ azrar, neɣ ad s-d-aɣeɣ tasebbaḍt. Non, non. Ilaq, c'est tout à fait le contraire. Ilaq les jours fériés-agi-nni, ilaq ad ilin, c'est des jours de compte rendu. Ça veut dire la Saint-Valentin, 364 jours dans l'année, nekkni ad nemḥemmal bu gar-aneɣ. Ad teḥḍer le jour-nni la Saint-Valentin, ad neqqim d tmeṭṭut-nneɣ, tameṭṭut ad teqqim d wergaz-is, ad s-tini, ay argaz, yyaɣ ad nehder d acu i yeḍran deg useggas kamel. C'est un compte rendu. Cfiɣ-d yiwet tikkelt tuɣeḍ-iyi-d akka, netta sin cfiɣ yiwet tikkelt tenniḍ-iyi-d akka, hama akka. Ḥata, d wagini. Nekkni, on a inversé les choses. Nekkni, Ur nettemyeḥmal ara pendant 364 jours dans l'année, ad d-iḥḍer yiwen useggas, ad nuɣal akk d lɛaliya, ad nuɣal akk ad nḥemmel lxalat-nneɣ, ad nuɣal akk ad nḥemmel imawlan-nneɣ, ad nuɣal akk ad nḥemmel. Non. Ilaq, les jours fériés, ilaq ad ilin, ce sont des comptes rendus. Un compte rendu d acu-t? Ça veut dire ad nḥaseb iman-nneɣ f ayen i nexdem pendant les 364 jours dans l'année. Atta wladi. Donc, j'espère que vous allez bien. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan ma d agla tpartajim neɣ tpartajim ara. Si partage. Maɛlic, ulac fell-as, ulac fell-as. Donc, a wladi, ce n'est pas la société qui va changer, c'est nous, la société. D nekkni i d la société. D nekkni ara ichanjin la société. Ur nettraǧu ara deg la société ad tchanji. Donc, seg ur nettraǧu ara le 31 décembre bac ad nruḥ ad nečč d imawlan-nneɣ. Ur nettraǧu ara le 31 décembre bac ad neffeɣ ad nettɛeggiḍ bonne année, meilleures années. C'est ça, c'est le paradoxe. Deg win qqaren le paradoxe. Le paradoxe, ça veut dire c'est l'inverse. Ça veut dire c'est complètement. D winna ara iruḥen akken ak-yini bonne année, d winna ara tafeḍ ad k-d-ixeddem lmacakil ṭul lɛam, après ad d-iḥḍer useggas, ad d-iḥḍer le 31 décembre, ak-yini bonne et heureuse année. Yernu yiwet nniḍen, lɛid. Lɛid, deg wass n lɛid i d-nettaɣ izimer. C'est pour ça, dans le commerce, anida azimer toute l'année ad tafeḍ yerxes, ad d-iḥḍer lɛid, ad tafeḍ yuli. Parce que ur nsett ara pendant toute l'année, ad d-iḥḍer lɛid. Remṭan, c'est la même chose. Remṭan daɣen, nḥerrem iman-nneɣ pendant aseggas kamel, ad d-iḥḍer ccher n Remṭan, s kra n lxir i yellan i d-yers lqaɛa. Iwumi ur nsett ara kra n lxir i yellan, ad d-iḥḍer yiwen wass-nni, ad neqqim i ccer. Juste nettmeṭṭalay taḍaṭ-nni. C'est ça. Donc, il faut qu'on inverse les choses. Ass-agi, ma nebɣa vraiment ad tili une bonne et heureuse année, bac ad nesɛeddi une bonne et heureuse année, bac ad nesɛeddi aseggas yelhan, ilaq ad nchanji a wladi. Ma ur nchanji ara, ur nettraǧu ara deg la société ad tchanji. Ass-a qqaren-ak Leqbayel-nneɣ, qqaren-ak, ass-a iɛeddan xir n win i d-iteddun. Ça veut dire, ilindi, c'était bien, malgré ur ɣ-yessuɛed ara yilindi. Mais d ilindi axir. Ad twalim belli aseggas i d-iteddun, c'est encore pire. Tfehmem-iyi-d a wladi? Acuɣer? Parce que il y a de plus en plus de gens malhonnêtes. Il y a de plus en plus de gens orgueilleux. Il y a de plus en plus de gens malfaisants. Il y a manipulateurs, pervers et tout ça. Il y a de plus en plus. D acu i ɣ-d-yewwin annect-agi merra? I ɣ-t-id-yewwin d iṣurdiyen, i ɣ-t-id-yewwin d l'intérêt personnel. Zik-nni, taddart, ad xedmen lewziɛa bac ad ččen merra kif kif, ass-agi-nni yiwen ad yečč, yiwen ad yeqqim i ccer. C'est ça qui est malheureux, a wladi. Acu ara wen-d-iniɣ, a wladi? Et donc, nenna-d, c'est quoi le vrai amour? C'est quoi la vraie signification de l'amour? Ass-agi ur tezmireḍ ad s-tiniḍ wihin ḥemmleɣ-t, neɣ tihin ḥemmleɣ-tt, neɣ arraw-iw ḥemmleɣ-ten. Non. Il y a un sens à l'amour. C'est quoi? C'est tout simplement, il faut accepter l'autre comme il est. Donc, tayri, d acu i d lmeɛna n leḥmala? C'est kan neqbel lɛebd akken yella. À partir du moment où on demande à l'autre de changer et qu'il soit à notre image, ça veut dire ad neqqar i lɛebd, xaṭer zeɛma akken ḥemmleɣ-t. Aqcic, par exemple, argaz iḥemmel tameṭṭut, yebɣa ad tt-yaɣ. Ad s-yini, nekkini ur bɣiɣ ara les manières-agi-inem. Donc, il la veut à son image. D'accord. Tameṭṭut ad s-tini, nekki ur k-ḥemmleɣ ara, kerheɣ ḥaǧa-agi deg-k, donc kkes-it. Donc, il la veut à son image. Sauf que, ma d agla bɣiɣ netta deg-s ayen-nni, est-ce que nekki d lɛali-yi? Nekk ara iṭelben i tmeṭṭut-iw, zeɛma ad teḥbes lḥaǧa-agi, lḥaǧa n diri. Est-ce que nekki d lɛali-yi? On se remet pas en question. À partir du moment où on se remet pas en question, on peut pas changer les choses. Tchanji ara. Ass-agi-nni, zik-nni tella lemɛawna, tɛawneḍ yiwen, ad yuɣal ɣur-k, ad k-yini, ad k-yeɛfu Rebbi, tɛawneḍ-iyi. Ass-agi ad tɛawneḍ yiwen, ad iruḥ ur d-yettbin ara akk. Dayen akk. Imi ara k-yeḥwiǧ akken, ad k-yini leɛnaya-k, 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 ad k-d-yettru, ad k-d-ixdem kullec, mais une fois yeqḍa ccɣel-is, ur d-yettuɣal ara akk. Lɛebd, imi ara yeḥwiǧ iṣurdiyen, ad k-d-yettru, ad k-d-yettru, ad k-yessuden iḍarren-ik, ad k-yessuden aqerruy-ik, ad s-tleḥqeḍ iṣurdiyen, wellah ma tɛawdeḍ ad t-teẓreḍ. Ruḥ tura kečč ad tennaɣeḍ yid-s. Tfehmit? C'est ça qu'on doit changer. Ass-agi nuɣal merra c'est des bons comédiens, c'est des très très bons comédiens. Ass-agi ad iruḥ yiwen ɣur-k ad k-d-yettru, ad k-yini ḥwaǧeɣ, ad s-tefkeḍ, azekka ad s-tiniḍ mačči d win izerɛen akk. Ass-agi ad truḥeḍ ad taɣeḍ tameṭṭut, ad s-tiniḍ ayu ḥemmleɣ-tt, ayu ẓriɣ ḥninet, d tagi c'est la meilleure femme du monde. Asmi ad d-iḥḍer ad tɛiceḍ yid-s, ad tafeḍ les problèmes, teqqareḍ est-ce que c'est la même? Est-ce que ur tt-id-tchanjin ara? Et c'est l'inverse aussi, c'est pareil. Anida tameṭṭut ad taɣ argaz yelha, umbeɛd ad d-iḥḍer lweqt asmi ara msefraqen. C'est les plus grands, c'est la méchanceté i yellan deg lqaɛa, Rebbi merra ad tt-tafeḍ dinna. Iwumi, asmi ara nemyussan yelha, asmi ara nemcarak axxam yelha, asmi ara nemsebru, asmi ara nemsefraq, ad tili lgirra. Iwumi? Akken ara d-yerr akk yiwen s-nserwel, wa tezmer yiwen s-nserwel. C'est ça. Et donc, akka i k-yenna Benṣur, c'est l'hypocrisie. L'hypocrisie, amek i tebɣam ass-agi-nni la société-nneɣ ad tchanji, wa twenneɛ, tant qu'il y a l'hypocrisie. Tant qu'il y a la malveillance. Donc, ass-agi-nni tismin, la jalousie. La jalousie, on tefka yiwet, gres tagi deg uqerruy-nwen bien, bien. C'est qui la personne la plus dangereuse au monde? Aniwa i d lɛebd, i d yir lɛebd deg ddunit, il est dangereux, deg lɛebd deg ddunit merra? D win yeskiddiben, un menteur. Le menteur, c'est la personne la plus dangereuse au monde. Acuɣer win yeskiddiben? Parce que win yeskiddiben d axeddaɛ. Win yeskiddiben, c'est un manipulateur. Win yeskiddiben, c'est un pervers. Parce que ad k-d-yeskiddeb, ad truḥ ad txedmeḍ lḥaǧa, ad tḥesreḍ deg-s, ad k-yini, ah, semmeḥ-iyi, je savais pas. Tfehmit? Et donc, ass-agi-nni, wid yeskiddiben, aṭas i yellan. Lekdeb, c'est de la manipulation. S lekdeb, ad tt-isker gar wayeḍ d wayeḍ. Donc, ass-agi-nni, amek i tebɣam? Amek i tebɣam ad tili une bonne année en 2023, alors que la mentalité-nneɣ ur tt-nchange ara? Les mauvaises manières-nneɣ ur tent-nchange ara. Comment voulez-vous qu'on passe une bonne année? Xeddmeɣ di yiwet la société, anida yiwen d aqbayli, mais ṭṭfeɣ-d l'exemple d aqbayli kan. D ass i yettɛassa bac ad iruḥ ad yessaweḍ lehdur i lɛebd, acḥal d yiwen i yestaxer dinna. Sɛan dderya, sɛan dderya, sɛan diddat, sɛan kullec. Il trouve du plaisir ad yestixer lɛebd. Yerra-d iruḥ ad yehder ɣur-k, yeqqar bonne année, meilleure année, je te souhaite beaucoup de santé, et cetera. Amek tu peux souhaiter une bonne année i lɛebd kečč testaxreḍ-t deg lxedma? Init-iyi-d. Init-iyi-d. Donc, a wladi, si vous voulez vraiment ad nesɛeddi une meilleure année 2023, ilaq ad nchange. Si on change pas, alors on peut souhaiter bonne année toute l'année. 365 jours dans l'année. Ad neqqar bonne année, bonne année, bonne année, mais il y a rien qui va changer. Parce que bonne année, c'est là. Ilaq ad k-t-id-yini yiwen s wul-is. Mačči ça. Ilaq ad imeyyez qbel da, ad iruḥ ar dagi, ad iruḥ d akerwul. Deg wul-nni ad ixdem akka, ad iruḥ ad d-yeffeɣ. Donc, bac ad t-imeyyez yiwen ad iruḥ ar wul-is, après ad t-id-yessufeɣ s wul-is, ça veut dire qu'il a décidé de se remettre en question. Et donc, ad ixemmem, ad yessini anda ɣelṭeɣ, aja ad ruḥeɣ ad changiɣ ciṭuḥ. Et donc, ass-agi-nni a wladi, la société, on peut souhaiter, neɣ qqaren, sebbeb, nekkni nettsebbib, Rebbi, nekkni nettḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Akka i neqqar. Oui, mais ma d agla tella nniya. Nekkni nettsebbib, asebbeb, ça veut dire neqqar-as bonne année, meilleurs vœux, et cetera. Rebbi, il exauce nos vœux. Sauf que, imar yili deg wul n yiwen ḥaca ddɣel. Il y a de la méchanceté dans le cœur de la personne. Ad k-yini, je te souhaite tout ce que tu veux. Je veux détruire l'humanité. Merci. Atan tedɛiḍ-iyi-d bac ad ruḥeɣ ad détruire l'humanité. C'est ça le problème. Je vous souhaite, c'est pour ça qqaren, je vous souhaite que tous vos projets se réalisent. J'ai des projets machiavéliques. C'est des projets ad détruire lɛam, ad détruire ixxamen, ad détruire imawlan, ad détruire, et cetera. Et ben, lɛibad merra nni-d merra, je te souhaite un meilleur projet. Qqaren-as, ad ak-d-ifk Rebbi ayen yellan deg wul-ik. D tagi ara d-nini. Ass-nni ur neqqar bonne année, ass-nni ad ak-d-ifk Rebbi ayen yellan deg wul-ik. Ma yella waḥaǧ deg wayen yelhan deg wul-ik, ad ak-t-id-yefk Rebbi. Ma yella ḥaǧa n diri, ad ak-t-id-yefk Rebbi. Ma tesɛiḍ ddɣel, l'hypocrisie d la jalousie, ad ak-tent-id-yefk Rebbi. Tfehmit? Donc, ad s-nɛiwed i tagi bonne et heureuse année, ad s-nsemmit, ad ak-d-ifk Rebbi ayen yellan deg wul-ik. Et donc, après, kini, ma yenna-yak merci, ça veut dire atan d lɛebd lɛali. Ma yenna-yak amek akka-gini, ça veut dire lɛebd. Mais comme nekcem dans la comédie, ce qui veut dire, nuɣal c'est des bons comédiens. Lɛebd akka d-iṭallay ar wul, akka yenker. Kini, oui, atan i yellan, i yellan. I wladi, d takemmict n lɛibad lɛali i d-yeqqimen, ilaq ad nḥader takemmict-nni n lɛibad. Ad awen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz, ad awen-d-ifk Rebbi, ncallah, ayen yellan deg wulawen-nwen, ad awen-d-ifk Rebbi, ncallah, ayen ara tmennim i medden, ad awen-t-id-yefk Rebbi i kunwi. Ayen ara tmennim i medden, ça veut dire joyeuse fête, et cetera, bonne année, ad awen-t-id-yefk Rebbi. Donc, ma d agla tmennam, ur d-hedder ara ɣef wid i yi-d-ittabaɛen, wid i yi-d-ittabaɛen, je vous remercie beaucoup. Wid i yettpartajin, je vous remercie beaucoup. Lɛibad i yi-d-ittḥessisen, je vous remercie beaucoup. Mais, Lɛibad nniḍen i d-heddreɣ, heddreɣ ɣef wiyaḍ. Anida idɣel wulawen-nsen, init-asen ad awen-d-ifk Ṛebbi ayen tettmennim i kunwi. Ad awen-d-ifk Ṛebbi ayen tettmennim i wiyaḍ i kunwi. Kaka. Donc, ha-tt-a a wladi. Ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Ma tebɣam ad tpartajim, partajit. Ma tebɣam ara ad tpartajim, ad tpartajit ara. Donc, d acu umi qqaren leḥmala, c'est que ad tqebleḍ lɛebd akken yella. Tzemreḍ ad s-demandiḍ ad icanji, ad yuɣal am kečči, neɣ akken tebɣiḍ, est-ce que kečči déjà d lɛali-k? Donc, ass-agi-nni, ur nezmir ara ad d-nini i lɛibad bonne et heureuse année, alors d nekkni yakan ara sen-ttyaddin amek ara ḥeṣren deg ddunit-nsen neɣ deg useggas-nni i d-iteddun akken 2023. Donc, a wladi, on peut pas demander à la société de changer parce que c'est nous la société. Il faut que change nous pour que la société change. Si on change pas, la société ne changera pas. Wid akk fehmen tafransist. Ur neqqar ara i ddunit ad tcanji, ad tɛiwed. Axaṭer d nekkni i ixedmen ddunit-nni. Ddunit-nni ur tezmir ara ad tili ma ula ḥedd daɣ nekkni. Ma ula ḥedd daɣ nekkni. Ma ula ḥedd ddunit, nekk daɣen ur nettili ara. Donc ass-agi-nni, wi ixedmen ddunit, i t-ixedmen d nekkni. Donc ass-agi, ma d agla nelha, ma d agla nexdem ayen yelhan di ddunit, ddunit ad twenneɛ. Mi ma d agla nekkni nxeddem deg wayen n diri, ad neqqar ya Rebbi, ncallah, ad ɣ-d-ifk Rebbi ddunit yelhan. Ur tezmir ara ad tili ddunit yelhan. Cara wen-d-iniɣ a wladi, ad d-nini bonne année, a wen-d-ifk Rebbi ayen i tettmennim i wiyaḍ. Ad awen-d-ifk Rebbi ayen i tettmennim i wiyaḍ. Ad d-nini ur nettett ara wid msakit ur yesɛin ara d acu ara ččen iḍ-agi, neɣ d acu ara ččen pendant 365 jours dans l'année. Ad d-nini daɣen-nni i yimeḥbas daɣen-nni, ad sen-nini lkuraj, am ass-agi kunwi daɣen ad d-teffɣem, ad truḥem ad tɛeggdem akk réveillon le 31, ur ttagadet ara, mačči ḥaca le 31 i yellan dans l'année, llan 365 jours dans l'année. Donc, asmi ara d-teffɣem, ad tɛeggdem akk d dderya-nwen, akk d les familles-nwen. S wannect-agi-nni, ad wen-d-iniɣ a wladi, merci beaucoup, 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 et bonne année et heureuse année à tout le monde. Saḥitu.